Haino hai chwngphrang kwswbjagwi thwikha khoroksa borok mung Obiroton Rupini, patimung Teliamura Chindraipara amchaio. Paithago mang kwthwino twlangjakha Teliamura bwkhakse sakham nogo. Koktwmani bisingtwi soi mankha koktisal horni nobar watwi bai juda juda amchaio nukjakha buphang waphang bai klaimani bai chwngphrang deramungo klaimani. Abo haino patimung patikha Teliamura Chindrai amchaio. Tangsalo nok bwskangni transformer electricity line thik khlainani thangwi chwngphrang kwswbjagwi thwikha khoroksa borok mung Obiroton Rupini. Paithago Obiroton Rupini chirik mokorok khorang khwnawi nokni bororokno khobwi amchaini lukurok patimung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulo koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok thangwi Obiroton Rupini no twlangjakha Teliamura bwkhakse sakham nogo. Phiyaba sakham nokni saknainirok Obiroton Rupini no thwikha hwnwi sakha. কি হয়েছিল ঘটনা? কারেন্ট শর্টের, current short খায়। কেমনে হয়েছে এবং কোন জায়গায় হয়েছে এটা? এটা তো আমরা দেখছি না, এরা দোকান পাটে কাছাকাছি দোকান লগে কারেন্ট আসলো, ওইখানে তারা কারেন্ট ঠিক করতেছে। আমরা দেখছি না, হঠাৎ করে মানুষ চিল্লি দিছে, তারপরে আমরা গিয়া সেটা পাইলাম মাটির মধ্যে পড়া রয়েছে। তারপরে এই পরে গাড়ি দিয়া লয়ে আসছি হসপিটালে, ওখানে আইয়া শুনলাম যে মারা গেছে। বড়মুড়া কোন জায়গা এটা? বড়মুড়া চিন্দ্রাইপাড়া। এই আপনার কিসের, ঘরের ভিতরে লাগছে নাকি বাইরের কারেন্টে? এটা রাত্রে তুফান যে আইছে, এটা কারেন্ট টারেন্ট মারে, ওই গাছ টাছ ভাঙছে, পড়ছে, আর কারেন্ট নাই বাড়িতে। এরা মনে হয় গরমে কারেন্ট মনে হয় ঠিক করতেছে, কোন জায়গা ঠিক করে জানে শর্ট পড়ছে। আমরা পাইলাম দোকানে ট্রান্সফরমার লগে পাইলাম। কি মনে হয়, ট্রান্সফরমার মধ্যে লাগিয়ে হয়েছে নাকি তো এমনি অন্য কোনো কারেন্টের মধ্যে? এমনি তো তারা এখানে তো ট্রান্সফরমার কাছে তো তারা আছে, ট্রান্সফরমার নিচে পড়তেছে, মানে তারপরে বুঝা যাইলাম ট্রান্সফরমার মধ্যেই মনে হয় তারা টাচিং টাচিং করছে। Paithago mang kwthwino postmortem paimani yagulo nokni bororokni yago yapharwi rwkha sakham nokni saknainirok. Patimungno kitingwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha kha khamung. Patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Teliamurani simi Hironmoni kokthum chini khorang.